Mulle meeldib ukulele, aga hästi ise nagu netist, kui ma vaatan nagu korda, siis ma saan nagu ukulele mängida ja siis laulda ja siis nii paljud nagu esinemistel ka mängitakse villi ja siis mul tuligi ukulele vastu huvi. Sa esitad meile täna Estonian Voicesi ja Curly Stringsi loo Mul on hea. Miks on see su lemmik lugu? Sellepärast, et esiteks selle laulu põhimõte, see räägibki, et mul on hea. Ja siin närvilisel laval on see päris hea laulda. Kas see rahustab siin maha? Jah, täitsa. Kas seda oli keeruline ära õppida? Oli seal süksid? Tegelikult me ei ole üldse reaalhelistikus, sest minu hääl pole nii kõrge, et me võtsime seda madalamaks. Ja siis tuli ikka nagu häält ikka nagu treenida, et seal on sellised kohad, mida lihtsalt ei tule paugust. Ossa jutt. Lendamisi, kui on käsus päev, mida kõike lendamisi iial me ei näe. Tulgu taevas lund või rahed, seda veel ei tea, ühes ainult kindel olen, mul on siin hea. Aitäh, Jete Pauliine! Ja aitäh, tüdrukud! Sofia, kuidas kommenteerid Jete lauluvalikut ja häälekõrgust? Selles mõttes laul on huvitav, eks ole natuke sõike folgilik. Ja see sulle sobis, sinu tämbriga kõlas hästi, eks ole. Mis veel mulle oli huvitav, eks ole, et loo lõpupoole tuli sellised rocki nootid juba sinna, sellised natukene. Ma mõtlesin, et tegelikult, kui sul tuleb sellised tunne, et sa tahad rockida täiega, et isegi folk laulus saab ju edasi veel minna ja veel rohkem, eks ole, lisada, sest see tuli nii loomulikult praegu, et sina tahtsid, eks ole, sinna minna, et ära muretse, teine kord pane rohkem seda särtsu. Aitäh. Mihkel. Sinul ma näen nagu silmis sellist, ütleme siis, teadlikust, et sa
tead, millal kuhu vaadata, mida teha, nii öelda, et see on üks selline osa sellises artisti nii-öelda igapäeva elust ja ega seda televisioonis eriti, seal ongi sellised detailid päris olulised. Ja tubli! Aitäh! Aitäh, Shuri!